Ẹ ne ọ wa tama mẹ, ọmwa ne ọ mu ẹko nu. Ma hiẹn vbe fo. Vbọzẹ, come. Ini igho vbe 10 jare wẹ? 10 jare. 10 jare. 50 naira. 50 naira. Okay. Mu mẹ. I wa rhulẹ te si te wẹ I khian ghi vba wẹ. Rhunmwuda ma ma rherhe sẹ obọ vbe service. Eya. I rre wan. Unu ya viẹ yọ. Viẹ ya yọ. Eya. Mercy. Kọ, eni biẹ wẹ vbo? Gbe wa ra yan. Sa wẹ si. Kọ. Ẹ worry, keep it. Keep it, ma. Hey! Wẹ sẹ ye, wẹ sẹ ye. Kọ, ọma. Iye ẹkpọnnu kere rre di o. Wẹ sẹ ye, Osanobua deba. Wẹ sẹ ye. Bye bye. Vuọn yọ, ha vuọn yọ, wẹ sẹ ye. Iye. Hi. Ye bye bye, wẹ sẹ ye. La ya de wa khuẹ o, ya viọ ni mose ladian. Wẹ sẹ ye. When a program na you now make it 4 days instead of 3 days. Okay. You understand? But we need one extra pastor. And you know, no one by four pastors, no do preach within the program. Wa vbe ma vberriọ. Because Sunday will be the Thanksgiving. He can be secretary, no guali, a pastor be no invite him. So that that way we preach be each day. Yes. We will start Thursday, Friday, Saturday, Sunday. So why different pastors no do that preach? So that me as the chief host, may I with the concluding part of it. You understand? Wa ma vberriọ, wa vbe ma vberriọ. So, come secretary me, no try, no maybe no tie another pastor by you. Ọ wa ma vberriọ, Daddy. Ah, I wa like the arrangement. Okay. Ọ wa ma. But eban na ni nọ rre otọ ni, u kue khama youth ni ya. Yes, they done that. Okay. So the youth president, he come we away the banner ni. You understand? The only thing okay came in my own now, after this coming Sunday service, which is Mary, about the keyboard. Yara kama vbe dẹrọ wẹ a button is swinging now. Okay, okay. So, me I make an eye way. Always man or the drums. Now we Venom, it's always valor, so that we replaced it. That do among my boy during our program time. Very, very important. Understand? I hope the women. Ah, ọghe women ni no shaking. Ma wa prepare nẹ. Wẹ dẹdẹ vbe worry yọ ọghe women ni. Okay. Ima wa full ground vbe mẹ. Because so, kẹdẹ rẹ a di, I wa lecture iran, wa coach iran. Okay. Ivbi ota, emwa na gbọn lọghọ gbe na control. Yeah. Ọmwa na gbọn wẹ a fi moto de ọwẹ, u kpe họn pimpin. Wa wa kpe họn nene, yẹn nọ wẹ, wẹ bẹghe odẹ, uwẹ rua, wẹ biẹ egbe ghe odọ. Emelu melu a dee, iran i sẹ fi uwa. Michael! Steve! Frank! Vbene a wu saka vbe tua yi? Vbene a wu saka vbe tua? Vbene a wu nonsense na? Uwa hia ta wẹ, wa ma họn ghi tie uwa. Ẹ wẹ na blow ẹgẹ hia giyan giyan. How dare you? Eh? Ẹ u la rre o. A ghi wẹ ne na miẹn wọ gbe over 14 years nẹ school, wo ma rẹn dọ. Aren't you ashamed of yourself? Wẹ sha, wa mwẹ luck. Wa mwẹ luck wẹ, ẹ i mọ principal ghe school na, ra ẹ i mọ yan school na, te i mọ yan school na. Wẹ ti gbe wọn ye vbe school na, wẹ kuru wa kua. Ah! Ọghe ne erha uwa na wa support school, ọ hama gie school hama wẹ ne uwa la school na, ẹ wọ na ru giyan giyan. Ẹ rriọ. Madam, gu mwẹ tama ruẹ ọkpa. Osanobua wẹ sẹ wẹ vbe ta nian wẹ erha ima, erha imẹ, vbene erha imẹ ye ọ support school na. A khian mu yan school na vbe ẹdẹrriọ ni, iyọn ni igho ne erha mwẹ ka rhie ladian. Oh, yeah. Na rhie ba ẹghe school na. Gu mwẹ tama ruẹ, de vbe emwi ne ọ rhia. Wẹ ma kẹkẹ ne ọ te vbe a re teacher imẹ. At least, mẹ ọ te a guọghọ uwẹ. Mẹ a miẹn opportunity mu ẹgbe otọ. You are right. You are right. Forget. Michael, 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 you are right. You are right. Teacher, then igho ni rhie mẹ zẹ vbe school na. Ọ vbe zẹ wẹ vbe rhie evbare, ẹrọ vbe ima. Ah, so, ọni wẹ vbe aro wa nian? Iji wẹ vbe aro wẹ, ẹko madam wẹ, ọsẹ mwẹ vbe ye na wẹ ye, so, emọ vbo, iran rrie school. Ẹ rriọ nọ, ọ wa ma, e problem ghe, ẹ zẹdẹ rrọọ yeye. Italẹ vbe rhie ima sọ, a gha rriọ nẹ, a lovbiẹ. Mẹ Mike, mẹ wẹ wẹ ẹtin mu gbe otọ. U sorry e. Wẹ ẹtin mu gbe otọ. As for you guys, wẹ ẹtin pass a subject mẹ, you can never pass my subject. Wa fail nẹ rhunmwuda, a nuisance ẹ wa khin. Arrant nonsense. How dare you? We shall see. Wẹ, ena ne wa de guo. Iye wa gbe, iye wa gbe, baba, iye wa gbe. Iye wa gbe, baba, agbọn ke wa e. Erha erha iye rọ. Kẹdẹ baba. Iye, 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 ọmọ ne mẹ ye ba vbe okpokha o. Baba o. Come, mommy. What? Iye, ya khu mwẹ ye owa rre. Vbọ si ẹe wa o? Iye, I ma wẹ emwi rhọkpa. Alimọ ni mu ni ke I na hin wa biba ẹre vbe odọ. Asọn ya la owa, ma rere hin na alimọ fo, I ghi sẹ owa. Ọmwa ni gu ya na khu mwẹ ye owa rre, wẹ vbe ya gu ya zọ sẹ owa, I na khama ma rere hin alimọ fo, ma ya mwẹ ye na khu mwẹ ye owa rre. Emwa vbe wicked vbe agbọn. Vbe irẹn wẹ ne u gha rrie nẹ? Iye, mẹ ghi rrie, mẹ ghi rrie kede ye. Ghẹ ghi vbiẹ na sọn. Na sọn a de ya khu mwẹ ye owa rre, uwu ma bọ fo ni ne ọ rre odẹ wẹ i vbiẹ. Erha emwa wicked vbe agbọn, ọ ma mwẹ emwi. Why it is taking? Why it is taking? Iye mẹ. Iye ya ẹtin. Iye wẹ sẹ, wẹ sẹ ye, lobọ a deba wẹ. Ya ẹtin stay, ya ẹtin stay, iye wẹ sẹ. khuẹ tama mwẹ ukpo vbe ẹghẹ ye ẹghẹ hia. Sokpan mẹ ghi ke women's prayer deba, mẹ ghe ọ viọ ẹvbo hia kọ, rọ guẹ ọvbo emwa ne irẹn gue, I ghi iran khu irẹn fua vbe owa, I ghi iran ma gie irẹn la owa. Ọ viẹ viẹ viẹ, ọ wẹ irẹn mwẹ ehe ne iran tota iyi, ighẹ uncompleted building irẹn vbiẹ vbe na sọn. Wa ghẹ ohan na to mwẹ na, wẹ I khian sẹtin sẹ rae. Jesus Christ. Ẹ na i mu ẹre wẹ ne ọ lele mwẹ a die owa, deghẹ ọ gha sẹtin stay ke mwẹ. Ya stay. Emwa ne ọ gu ikhuo fua vbe owa. Ehe emwa ni khuia na wa su ebiebi vbene iran ye, ẹ? Ye. Ma rẹn o. Ogie asọn gie emwi. De ne iran wẹ ọmọ na ne iran ya ma rẹn. Wẹ, erha vbo? U ghi mwẹ erha. U ghi mwẹ erha? Oh. Iyuẹ vbo? U ghi mwẹ iye. Emwa ne uwẹ stay ke before wẹ ke do gha lele na do ẹki ne udo na, iran vbo? Epa, iran khu mwẹ vbe owa rre. Rhunmwuda wẹ ẹna sọn, eke ne a khian lele uwa biba ghe odọ, I ma rherhe la owa, I ghi sẹ owa na, I khu mwẹ vbe owa rre, wẹ ne I ya vbiẹ eke ne I ke dee. Na khian lele uwa, I ma rherhe la owa. Ma rherhe khian eke fo. Just like that. Well, are you sure wẹ te ọvbokhan na ru emwi ọkpa ne ọ ru emwi dan ne ọ ru uwa nọ ye? Ma khọ vberriọ na mwẹ. Ẹ o, baba, ma ru emwi dan. Na mwẹ, I ma yayi. Ma ru emwi dan. Rhunmwuda ọvbokhan na wa, ọ de decent gbe, vbene wa ya bẹghe o. Are you sure? Although I miẹn ọmwa dọkpa na wẹ ọ dọn gbe, you understand? At least, ọ khẹke ne ọ ru ọmwa sa yọ, ke mẹ te rhie a die owa. These days, emwi ne ọ sunu vbe agbọn na na, ẹwaẹn a ghi lo. Ma ni kha na. Mi gu na mwẹ. Ẹ khian ye vberriọ. Because, as a man of God, zẹ vbe ọgbọnmwadiosa, I khian wẹ ne a khuẹ fua nẹ. Wẹ sẹ na mwẹ. Ma understand. Rhunmwuda ebe ne ọ wan kha sẹrriọ wẹ, wẹ mu ogieva ruẹ vbene uwẹ mwẹ egbe. Dẹghẹ na. Wẹ, wẹ a mẹ te stay ke ima vbe emwa. Baba, ya ẹtin, ya ẹtin gu uwa dia. This is a Christian home. Ọghe ọgbọnmwadiosa ẹre na khin, u i bun na lele vbọ, wẹ gha mẹ ẹtin ra? Ya ẹtin. Okay, wẹ ka rẹn Osa? I ka rẹn Osa. I ka rẹn Osa. Wa ka rẹn Osa, u na ka rẹn kherhe, kevbe erha na kpa, ọ khẹke ne u rẹn ne ọ kpọlọ vbe orhiọn ruẹ. Iyo, baba. Rhunmwuda Osanobua gha kpọlọ vbe orhiọn ima ne emwa ni khui, ma i miẹn ẹghẹ ya zẹ odan. Wẹ, I khian wẹ na khuẹ fua nẹ, rhunmwuda okuo ọ vbe khu wẹ yin uwa rre, zẹ vbe ọgbọnmwadiosa. Ma ni gha wẹ wẹ, ya la owa. Baba, wẹ sẹ. Ma kpaegbe ghi kuẹ, wẹ sẹ. Kpaegbe ghi kuẹ. Osanobua de baba. Kpaegbe ghi kuẹ. Wẹ sẹ. Kpaegbe ghi kuẹ. Osanobua wẹ sẹ na. Ẹ ma ne emwa na gbọn. Ẹse kẹse ne a rhirhi gha ru vbe agbọn na, Osanobua a wẹ na. Ọna nian, ya la owa. Wẹ sẹ. Rhie gualọ evba rhie nẹ, wẹ ne ọ khuẹ. Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ. Emwa na gbọn na wa biẹ vberriọ na. The world is wicked. A preach, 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 preach. Vbe orhu iyẹn ne ọ ma vbe hia fẹfẹfẹ, emwa ni khu iyẹn ye fi werriẹ. Wa khu ọvbokhan na yin uwa rre vbe ogiasọn, midnight. De ne iran gbe ẹre o, emwi ọ dekun emwi ne ọ ma khẹke o, you don't even care. Uwu ne ọ gbe osi fo ọyọya ni do, de erha vbe iye vbe erha agbọn ba na, gbẹsẹ na ghẹ sunu. Hey, Zainab. Come on. Hey, my dear. What you got? Wow. Agbọnlẹ. Come on. Come in. Igho ni ma te ẹmwẹ ọkpa. Mummy, tabe. Oh. Okay. Why ti ye ye school? Huh? Mummy mẹ. Di ẹ ti ye ye school. Mummy, ya ye school. Hey. I te mi gue daddy guan ne ma ya rhie wẹ ye school ọkpa. Ẹmwata. Oh, Mummy, Mummy, wẹ sẹ. wẹ sẹ. Mummy, wẹ sẹ, mummy. Mummy, Osanobua deba wẹ, wẹ sẹ. The class ne u na drop. SS3 na drop, mẹ ya te gbe WAEC, I te drop school. Oh. Wa te gbe WAEC. Okay, don't worry. I will. Mummy, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Te ya go that go, ma. Okay. Be a good girl. I will. U kakabọ do Osanobua ye ise. Yes, ma. Rhunmwuda Osanobua, ọ i te mwẹ vbe hia nọ ma. Ma? Yes, ma. Okay. Mummy, wẹ sẹ. Continue with your work. Wẹ sẹ, mummy. Wẹ sẹ. School. Hi. Mẹ vbe do ye school. I dẹgbe do ye school vbe agbọn ne imẹ rre na. Ah, Osanobua, wẹ sẹ o, wẹ sẹ o, na miẹn mwẹ fan o. Mummy, wẹ sẹ. Ah, school. I vbe finish SSC. I do la university. Ah, Osanobua, wa bless uwa. Almost to bless uwa o. Oh. Mami, I te ru ne I gu ẹre zẹ ọkpa. Ne ọ kan mwẹ ọkhan na ghi nẹ izẹ na. Nẹ izẹ na? Hope no problem. No. I te ru ne ima gualọ school ọkpa na rhie ẹre yi. Okay. Okay. That's good. Your mama ni. But the thing na rre wa ma gberra, ọmọ wa dọlọ ọmọ yi. Ọmọ ni na ọmọ nọ rẹn sẹ, time to come, you will gain it. Ọ vbe gualọ osan wẹ sẹ. That's it. But wa vbe wẹ ne mwẹ so, iran vbe ye owẹ ya isiẹn ghi ne otọ, ẹ vbe gua kpọ. But a ghi a rhunmwuda ọnii nian na wẹ a ghi wẹ sẹ. Wẹ sẹ dẹ vbe khama mwẹ na. At least, ovbi ẹvbo akhuẹ get her now. Find one of those best schools. School vbe ẹghọ vbe ma vbe area na that we can afford to pay the bills. Well, no ya suẹn. What's the name? Dọ na mu egbe o. That's if she's ready. She's ever ready. 'Cause vbene wa ya ghe ọvbokhan na, ẹwẹn wa kakabọ ye mwẹ. Okay. No problem. What's the name? Problem ni rọ. What's it? What's it? Wẹ sẹ o. Osa wẹ sẹ, madam. Aye. Osa wẹ sẹ. Ah, vbene I ka ta ẹse, I wẹ emwi ya ne ọ need, e school khian provide ẹre. Okay. Like the textbooks, the notebook, uniform. Emwi ọkpa ne ọ wa lele ẹre will be her school bag. Okay. Yes, so when do we resume finally on Monday? On Monday. Yes. Wẹ sẹ. All right. Wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Auntie, wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. See you on Monday. All right, have a nice day. Okay. Bye. Bye-bye. Yes. Since u resume school nẹ na, wẹ emwi ne ọ ya wẹ rre emwa. Yes, ma. U rrie emwa ne u do ru emwi, ne u do ru ẹbe. I ma ho ne u deba to danmwẹ school na. Ẹ o, ọni khian sunu. Ọ wa mwẹ some set of nuisance ne wa rre school na, ikpia iran khin. Those boys, iran mwẹ rere. Iran rre school na nẹ for over 7 years. Ẹwo. Yes o. 7 years? Ẹhẹn. Erha iran yan school a? Wa tae, iran vbe kpa ye school rre. Ẹwo. Iran graduate. Iran finish school. Auntie. Yes. Erha iran yan school a? Vbe erha iran na yan school. Aye. Iran wa repeat one particular class, iran wa repeat ẹse igba 10. So, I ma ho ne I miẹn wẹ miẹn iran. U gha miẹn iran, u wa gba tata, u wa gba tata wẹ ye ulẹ. Wẹ emwi ta na. A zẹ kpẹ ban, I do point iran ma wẹ. I vbe te ne iran ma wẹ. U wa miẹn iran, u tulẹ mu. Ya ka ẹ? Ya miẹn iran, tulẹ mu. Wa gu rre school. Ah, to learn. To learn. Yes, ma. Ẹ u na rre school. Yes, ma. Good. Back to your class. Yes. Larre wẹ o, vbọ ye? Vbọ sunu? Vbọ ye? Ẹ yẹ sẹ. Ẹ vbe dẹdẹ gua vbe tuọ ma, ẹ vbe mwẹ ọghọ. Wa ta ẹre mwẹ class. How far? Wẹ ma ma vbe school na. Wẹ ma ma. Ovbi nọ mwẹ igho wan. Ovbi nọ mwẹ igho wan. Ghe, igho ọ gu erha mwẹ, igho ọ gu erha, igho vbe gu. Ma mẹ vbene ma dress yẹ, vbene wa ya dress is was what ma dress. Ma mẹ ma swag, ma swag ifo. Straight one. Iyo na miẹn wẹ ne u do gu ima fian vbe igi ima. Erha mwẹ, ghe, yan support na ya be school na. Yes. Erha mwẹ. Ovbi nọ mwẹ igho. Ọ ghe nọ hin wẹ. Iyo ne u do re vbe igho mwẹ. La mu unu ghodọ. Gha vbe ni guan. Una wa kue, eh? Una kue now, eh? Erha mwẹ pay ba wẹ school fees, 100 a head. La wa re ghodọ. Wa ni gbe 40, 40 years vbe school wa vbe guan. Wa ya gualọ mechanic ne uwa wẹ. Wa fi ẹtu ala. Ẹbí ọgburu ẹ. Wọ́n ti ọ̀nà yẹ́n mi náà wà á wà lóhùn àwọn náà. Ọmọ mi gbé 40 years in school. 40 years in school. Ọmọ mi gbé 40 years in school mọ́. Teacher ni na ma de se ni ọta mẹ. Then ya ti ni ma fail my WAEC. Mama te pass WAEC better. Ọma de se si. Mama pass WAEC. Pass. Like okoko. Ezra. Oh, yeah. Yes, sir. Chairman, mi ò ní ìhìn àmì. E chairman wẹ. Ya wẹ vbe gie. E chairman ibru a, ole de nọ hin wẹ. Ja, wẹ ma vbe họn ya. Ade. It's me. Hey, hey, hey! Ukpo na mianmian. Wẹ e chairman. Hey, ukpo na mianmian o. Emwi ne u tama wẹ na hin wẹ. You ni ma vbe wa rọ zẹ boyfriend and girlfriend. Ma understand. Ma wa. Guy, una wa kue. Erha mwẹ pay ye 100 years ahead. Ọkhọ nu fail o, ọ ma kan mwẹ, erha mwẹ pay yọ nẹ. Levba sẹ evba vbene imẹ ye. Erha mwẹ pay ye failing class ọni mẹ nẹ. Evba ni mẹ hia wa ye. Eyọ. Wa wa kue yọ, yọ green. Vbene ọ wa ya ta na, erriọ wa ye zẹ. Ma bẹghe vbene u kọn ẹn. U khian toast okhuo, u na vbe tama, u wẹ i tama imẹ na, ọ huẹn mẹ repeat erha pay. Mẹ ma ye vbe wẹ. Wẹ ne ọ gbe 14 years vbe class ọkpa, mẹ ma ye vbe wẹ. U wa mwẹ emwi ya, u wa mu yan wa ovbi ẹna yi. Ha? Gẹ, let today be the first time, let the gbe mu mwẹ mudia vbe odẹ. I tama wẹ ne wa try. Emwi ne ọ de, ne ọ khian de gbe ru. Wa kẹkua. Ẹ fi ẹmwẹ, ẹ fi ẹmwẹ. Shut up your mouth. Idiot. Dẹrhudo na zua, wẹ mẹ ti gun mwẹ vbe gu ẹguọn. Vbene imẹ vbe guan ban, u te kherhe yo a, ọ sẹ mwẹ support ọ. Wẹ sha, u ma kui, ya mudia khẹ ẹdẹ bi, a mudia. Wa gu mẹ, gu mẹ, gu mẹ, gu mẹ. Mọsia. Emwi ọkpa ni ọ call you rre. Ẹ ghi ru iyo, iyo gbẹtin. Ebe ne ọ wan kha sẹrriọ wẹ ma ni ivbi Osanobua ne ima gha vbe gie ọdun. Ọmọ na nian. Ẹ ghi ru iyo. Ẹ ghi ru iyo, iyo gbẹtin. Iyo gbẹtin. Wa wa ro iyo ba mwẹ mọmọ, mọ ma ere. Adeghẹ Osamẹ ma wẹ, ọ ma rhie ma Osamẹ mẹ tin wẹ. Wẹ ne kha na. Osanobua ne ọ mẹtin rhie ọmọ ne Sera kevbe Ebraham vbe egbe ọma. Ọ gha sẹ egbe uwẹ, te ọ ye vbe mẹtin wẹ. Ọ ka wẹ gberra nẹ, ọ gha mẹtin werriegbe wẹ. Ẹ ghi yo yo. Ukoko ẹre te a kha wẹ rẹn balọ irẹn. Mẹ ne okpia ẹre te a kha wẹ ọ sunu ẹse egbe. Sokpan, wa gie ima mwẹ gie ọdun. Ma ni ivbi Osanobua. Wa gha mwẹ faith, emwi ọkpa ẹre ọ ne u mẹtin ru. Uwẹ na nian. Iyo, iyo. Leave it for God. Don't worry yourself. Uwẹ na. See your eye. Have faith. Mẹmẹ. I họn ẹmwẹ ne u ta, sokpan ukpokpo mwẹ vbe orhiọn. Inu ukpo mẹ i ye na. Unu ukpo ne uwẹ ye na. Then you come again. Unu ukpo ne u ye. Ukpo ne uwẹ gbe na nian, wẹ tobọ uwẹ ru ẹdẹ ọvba ghe Sera. A ma wẹ ọghe Ebraham. Ọ ma. Ẹ wo iyo, na khuẹ. Akhuẹ, ọ take care of egbe yi. A faith. Ọ mu ẹtin yan Osanobua, emwi ọkpa ẹre ọ ne mẹ tie. Wọ́n na nian. Eyo, iyo. Iyo gbẹtin. Ọma, iye mẹ ta na. Okay. De ya prepare vbe nu enu. Okay. So, wẹ mẹ wo, wa, so, uwa ma mu uwa, orhirhi ma gbe ku uwa egbe. A girl ni mẹ friend vbe mind. Ọ da ma ni wẹ girl ni ma ku mẹ, but irẹn worry ọmwa friend ẹre nẹ. Wa na ya like mwẹ ya toast ẹre. A wẹ vbe uwa. Ba nọ, gele ta ba na wẹ emwi okhuo khian, emwi okhuo gele khuẹ khian. A na wẹ na gele tie nene girl, wẹ a mẹ ti zebu. Wẹ ka gua zebu. Uwẹ a ẹ? Ma fẹfẹ wẹ ọkpa ma vbe ya gberra wẹ vbe school. Ọmọ eke ne wa guan sẹ ba ne wẹ ne ebo ne kpolo ne uwa nọ. Ọ te ke nu wẹ vbe hẹn vbene ukpo nọ na zẹ vbe school ni. Yes. Ọ ma ke na miẹn wẹ amẹ ne irẹn si, wẹ ya muẹn. Shut up! Do a gi mẹ gue guan. Ẹ vbene uwẹ wa sẹ na. Ẹgẹ ne mẹ friend iwọriọn, do a gi mẹ gue guan. Gu mẹ tama uwa. Wa vbe gbe try nonsense ni, ẹdẹ ne iran werriegbe gbe emwi ne ọ ye vberriọ. Oh! Ya tama uwa wẹ ne ogun gbe, a koko erhẹn yọ wẹ. Erriọ gbọ sia ẹre. Ẹ fi ẹmwẹ, ẹ fi ẹmwẹ, emwi ne u ya wẹ emwi ye mu, ẹ fi ẹmwẹ. Ghẹ, ma bẹghe vbene ọ wa ye school uniform na, ne ọ gbe iwẹn na. Erha life ọghẹ vbe ye nian. Wa do fi ẹmwẹ, wa gbọn wa. A wa guan gbe baba na, iwẹ ne boy mwẹ kpolo uwa mẹ na, nu. Hey! Uzua! Hey! Gu mẹ tama uwa, gu mẹ tama uwa. Ẹdẹ ne iran wa gbe try nonsense ni, ẹ. Ẹdẹ wa gbe try nonsense ni. Ya te bu uwa wẹ, ne ogun gbe, a koko erhẹn yọ wẹ. Kẹ wẹ mẹ paro o. Ẹ fi ẹmwẹ, ẹ fi ẹmwẹ. Ẹ wu yẹ ghẹ mẹ ni lu ẹ. Oh God, ẹ fi ẹmwẹ. Mẹ like egbe na na. Ẹ fi ẹmwẹ. Bẹghe vbene school uniform vbe wa ye na nọ, yẹ erha life vbe wa ye. Wa fi ẹmwẹ ba, wa gbọn wa. Get out, bastard! Ọdamẹ ni wọ sẹ ma hin. Uwẹ ne wa try rubbish ni, uwẹ ne wa try rubbish ni, ẹ. Ya wa rhie ọghọ sẹ nọ rọ hin vbọ. If una try no nonsense again, ọ wẹ ima gua zebo. Ima zebo ne dẹrẹ na, I na tama girl ni wẹ, hey, you friend, come, let's be in love. Ẹ rhie tama girl ni, ọ na wẹ okay, iran ka think ẹre nẹ. Uzuo, wa try nonsense ni. Guy, ẹ ni turn now. I ka tama uwa, I ka. So, emwi wẹ ne uwẹ ru na ya rhie obọ gberra. Ẹ, vbọ lọ wẹ yi? Ao. Rhunmwuda ẹmwẹ okhuo, ẹwẹ na mu mẹ mudia mwa. Yes na, Uzua, I ke mu wẹ mudia mwa, do ẹmwẹ okhuo a. Wẹ tama wẹ, a tọ ghe school, irẹn ni sẹ wẹ. A tọ ghe vbene a mwẹ igho, erha mwẹ ọ mwẹ igho sẹ ra. Eh? A vbe tọ ghe level, I pass, you no know. Ẹ i wẹ gbe tọ ghe level ni. Rhunmwuda level ni, ẹ. Ọ ghi oko wa ne ọ rrọọ mẹ ru. Ọ wo wa wẹ ru. Vbọ na wẹ yi? Vbọ na wẹ yi? I ma ta wẹ ru sẹ gẹ ni ya ya. I ma, wetin dey worry you? Vbọ na wẹ, wetin dey worry you? See, I fit tell you o. If I never wound you, you no use sense, abi? If I never wound you, you no use sense. Aja, aja, aja. Wetin dey worry you? Wetin dey worry you? Wetin dey worry you? Eh? Wetin dey worry you? My girlfriend. Agwagwa. My girlfriend. Mu go doni. Ya ya to wẹ o. Vbene ẹkpo na ye ma, iran do viẹ dress wẹ. Dede dress, iran gu viẹ dress ya rrie school. Wa. Ebe nọ. Emwi ọkpa rọ ne okhuo ẹ ti ru. E dress, avbe scissors, eyelashes, e ya. Asile odọ, you know, scissors, eyelashes, mẹ sẹ no fix eyelash. Wẹ. Ya mu fua. Afana. Vbe studies ya vbe a ye vbe? Ọ gha ye ẹse, sa wẹ ẹse. Na ni, ọ vbe te ru ni level ni afa na, wẹ i tae na. Ni level nọ ni. Na wa vbe a ta ni na, na wẹ ne uwa cool nẹ, ne u deba cool nẹ. Yes, ma miẹn ne mẹ ye na. Mẹ ọkpa, ọ miẹn mind ya ye egbe trouser na ye school uniform. Ma miẹn eto ni mu, ma miẹn emwi yọ ni rre yọ. Ye, ọmwa ọkpa vbe rrọọ, principal vbe rrọọ, teacher ọkpa vbe rrọọ, ne ọ khian sẹtin gu mwẹ guan. Igho rrọọ nian, wẹ ma rẹn. La wo wo, ẹ winna ekro wa mu mwẹ emwa na na. Ah, igho ni ye mwẹ rhie mẹ ni mu wi, ọ wa problem ne ọ rrọọ. Ah, igho ni, igho ni hin. 5,000. Mẹ te wẹ five. Ọni ya dele emwi vbe a ye uwa, de school ovbi ẹre na, ọ na fi mwẹ body, mẹ ghe ne ọ ya dee. So, ọni mẹ wa. Ọni wẹ na, ọ winna, ọ yi wẹ excuse face. I gha gbọn ni hin. Vbene I gbe igho ni vba, ọni ma si mẹ a dee recharge card. Ọni mẹ a subscribe. Ya money for, okay, ne ọ sunu, ovbi ẹre na khuẹ fi o. Subscribe. Ẹ wo, sẹtin understand. Ovbi ẹre na khuẹ fi o. Ya miẹn erha mwẹ rhie guẹ. Ẹmwata? Yes, na. Oh, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wa te dede mwẹ. So, how wa deba crew? So, emwi ọkpa rrọọ ghi crew ni. Ya deba crew wẹ, i friend wẹ o. Boyfriend and girlfriend, i wọ ni o. Ẹ wo, ẹ wo, mẹ ma gualọ ni, mẹ sẹtin friend crew member mwẹ. Yeah, just my friend. Kọyọ. Wa deba mwẹ, wẹ ma friend, ma vbene mẹ ye, eh? Emwi rhọkpa i wẹ. Emwi rhọkpa ghi. Open hand there. The gagara. Wa de snacks mẹ o, meat pie vbe cake, vbe ice cream. Any snacks, na snacks. Yes, sir. Ma miẹn emwa na, ma miẹn emwa na ko ẹ, fresh air wa rre emwa. Ẹgbo na ya hin. Ẹ o, ma mẹ na wa do gbe wẹ fua na. Ma mẹ wa do gbe wẹ fua. Ma miẹn teacher wa teach vbe class, wa teach subject ni ma like, wa move, wa do gbe wẹ fua vbe dia. Michael, wẹ mẹ wẹ ma, teacher gha teach vbe class, wẹ ru wẹ gbo. Ẹ ma vberriọ nian, wẹ a ye school ba. Ọ kẹkẹ wẹ vbe rẹn wẹ, e teacher na ma like, e subject ọ gha vbe like ẹre, wẹ ma rẹn. Teacher na ma vbe like, e subject ọ gha vbe fail ẹre. Ọ sẹ wa na repeat class na. Wẹ kan mwẹ vbọ, erha mwẹ mu egbe nọ, hẹ a pay yọ. Ọgẹ do suan. Wẹ ma understand sha, wa understand yẹn, wa rẹn wẹ, ọ mwẹ vbene ima ya ru emwi mẹ. Michael. Ọ na siga? London, e bensin. Ẹ ke so wẹ si siga? Ee, ọ ta lukpo. Iye mwẹ. Wẹ mẹ siga na ma na si. Ọ rhie emwi nọ ma na. Michael, siga i ma. Wẹ u miẹn ta vbe television wẹ smokers are liable to die young. Gia forget on me. Gia forget on na, ọ wi mẹ wu nẹ. Wẹ ne mẹ ke si siga na. I ma say 15 years vbe ke suẹn si siga. Erha mwẹ nọkhua should be around 90 something now. 15 years, abi 17 years, ọ ya suẹn si siga. Ọ ma wu. Michael, a yo ni muẹn. E government nọ ta wẹ smokers are liable to die young. Iran ọ zuọ, iran emwi ne iran ta. Ọna na, ọ te do give wẹ chest bone and all those things. Yeah. Siga no like. You like it, eh? Siga na ẹ te wa la ọ. Guy. Ẹhẹ. Gu mwẹ tama wẹ ọkpa. Gu mwẹ tama wẹ ọkpa. Erha mwẹ nọkhua ni ya tama wẹ ban. A tun wẹ amẹ ne ọ da nẹ ẹdẹ nẹ. Ne ọ na de sia. Vbene sia ni da sẹ, erha mwẹ nọkhua i rhulẹ mu ladian vbe owa. Ọ i wa rhulẹ mu khian ne ọ de siga. Sia na de yọ, ugbọ na va ru. Ọ ye sẹ siga ni. Ọ ma wa le evba ni wu. Ọ ma wu, ọ ye sẹ siga ni, a mẹ i wẹ, abeg, I forget on it. I te wi ya do miẹn wẹ vbe akhuẹ. Eh? Michael, la wo, yo Osanobua mwẹ. Michael, ere la wo. Iye mwẹ, u ya do si mẹ wẹ ladian. Christian mi kere, iran mẹ di wẹ emwi na. Imẹ wa gallivant kẹkan, wẹ gu mwẹ try vbe owa. La wo, wẹ do si mẹ wẹ ladian, Michael, la, ere la wo. Ah, abeg o. Really? So iran ma ghe rọ gẹgẹ wẹ hin? Iran mẹ ka wa pretend. Ọ khọkhọ a da sẹ vbe ọ rhie owẹ ọkpa ye otọ. La wo wo. Oya, prove your vulgarity me. Michael, ma uni sẹ siga, Michael, mu odọ. Ọ na cause chest pain na. Na me dey give you, na your boss dey give you. Take cigar make you smoke. Ọ na gbe yo, wẹ think. Ọ na see heart problem. No, make correct. Me rre emwa na, ya ti make correct is well. Miẹn. A wa sẹ siga, ẹ de siga vbe dọn, de vbe na. Uwẹ abuse siga na, this cigarette abuse, ọ wẹ u na. U da vbe na. Ya gbera. Okay. Kọkọ. Michael! Michael, must. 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 Stop making noise! I don't want to hear any more noise. What? Ne I zẹ na. Vbene a khin? Are you stupid? Who be there? I'm talking, you're still chewing gum? Are you mad? Ọkọ na wẹ yi? Eh? No, no, wa gha gbọn wẹ. Wọ vbe bẹghe bẹghe na, I wa ya rre class. What are you doing here? I said stop chewing. Aunty, ẹ dẹgbe fi mwẹ emwi o. Gẹ, u na wa dẹgbe guan ya yin vbe. Isanu bi wa o. Are you mad? Mẹ ma ka ye secondary school. Mẹ ma ye school. Just take a look at yourself. We look at the most brilliant student ni gha mwẹ vbe class mwẹ. Now a nuisance. Wa ghe wẹ, don't worry. Mẹ wọ ghi mẹ nẹ, mẹ wọ imẹ khian nẹ, ọ wẹ I ta yi. Just look at you. Wa lele avbe idiot ni gallivant lele ya khian. Wa sa le chewing gum. Ekhue mu wẹ. So wa vbe nuisance ni, ọ i gba mu yọ mu rre. I pity your parents. I pity them. Aren't you ashamed of yourself? Eh? Now, Egege, to your class right now. Oh, you give me a Uzala. Will you get to your class? Aunty, ẹ dẹgbe fi mwẹ emwi o, nana wẹ nọ o. Wa sa. I tolerate ẹ o. You are a fool. Get inside! Don't be stupid! Don't easy. Who ya teach you university? Will you get inside? Ah, bomb way. How dare you? How many people? Oh my goodness! What has come over you? You were one of my best students. My goodness. You were done in my secondary school. Mo lu a printing skirt. Yes, in my time. What worry? What nonsense? Say if you make a move, I will kill you. Rubbish. Man, I use a pretty skirt. What worry? So, madam, I know what I can again and say where. Really don't know what to say now. So surprised. Yes, because your daughter is losing it. I mean, she used to be one of my best students. But right now, she's losing it. But now, she's nowhere anymore. Ẹ i like class, ẹ rre vbe school, ẹ de nọ rere, ọ ya tota ye window. Wa nọ ta, ọ wa ghe wẹ. Ẹmwata. I really don't know what is going on. A wa mu assignment nẹ, 0 over 10, ọ miẹn. You know when you tear because I don't understand anymore. I mean, everything is not just okay. And ọvbokhan na, ọ wa rre owa, very decent. Huh? Madam. Ẹ de prove na here. Madam, I understand. Eh? Madam, I know what I'm talking about. Iye mi ni gua kan. Ẹ mianmian wẹ, mẹ yẹn stay ke sọ wẹ now. She leaves home in the morning, ọ stay ye school till evening. Wẹ ọta kpọ ya miẹn. So I know her. I know what I'm saying. So I know her now more than you do. All I want you to do for me now is just sit her down and ask her some questions. Maybe we don't bother her, no, we hammer we. So that's what I want you to do for me. Okay. Lawowo, teacher. La ye gu mwẹ a coach ẹ. Lawowo. I will. Orhunmwu ọkpa biẹ ọmọ. I know. Ọ si na vbe gie na tie wẹ, but all you have to do for me now, wa keep watch and see her. Nu mi na nọ, do a nọ, ta nu nọ emwi ne ọ si unu da. I mean, she's nowhere anymore. I will do so. She's losing it. I mean, I was so proud of her. Na I wa ye na ye gi, ah, no. Lawowo, please. All right. All right. Okay, thanks for coming. Okay. Wẹ sẹ, bye bye. Sorry, my dear. Sorry. Egbe wa tọn hẹ. Sorry, sorry, you'll be fine. Oh, God. Come, my dear. A ghi te fan na yọ. Oh, yes, yeah. Yes, yeah. Oh, ma vbe nia. Egbe mwẹ tọ. Be, oh, I no need fan. Ah. Ovbi ọmọ na, egbe ma ye zẹ ya. Egbe ọ wa yọn, ye na wiọn mwẹ rre. Ẹ ya ye wẹ high fever wa nọ. Ẹ wa nọ, wa biẹ emwi ne egbe tọ ẹ. Ọmọ, emwi ọ sunu nian. Erhunmwu ọsọpia, a na erhunmwu nẹ, a wẹ emwi hia nẹ. Emwi ne ọ khian sunu ma gberra, we go for medical. Understand? Check up so that ne emwi na nọ wẹ, ne ọ wẹ test, ne emwi ke na ya wẹ emianmwẹ ne ọ khin before a ke suẹn treat ẹre. Wẹ ya mobọ ta wẹ, they treat, God heals. You understand? Ọ wa do gbe family doctor. One. Okay, Daddy. Ne iran wẹ test. Ẹmwẹ ke na rẹn, a wẹ mẹ vbe nọ wẹ, igbe ẹtọn gbe. Baba, afianma fian mwẹ. Afianma. Unu mwẹ vbe rhie ba ẹko vbe lọghọ mwẹ, Baba. Okay, everything will be fine, eh? Hey, wa khian. Na mi doctor wẹ a call ẹre, wa quick sẹ evba ya call ẹre. One. Ọni sẹ, you will be fine, eh? Okay. Igbe ẹran wẹ. Yeah, Baba. Yeah, Baba. Igbe na ghi ọghọ mwẹ, Baba. Come. Ya mu gbe, ya mu gbe, jẹun. Mẹ jẹun. So this, God will heal her. I know. What's the problem? What's your name? Mezana. Barele. Ghe ọvbokhan ne ọ ma ma na, ọ hanmwa. Ọ hanmwa. Jesus Christ. Ene zẹ na ma. Jesu. How come? Mezana. Uwẹ ama. Gu mwẹ mwẹ. E doctor gu wa ma, wa ma. Ẹ chat muẹn. Ẹni ghẹ chat muẹn. Ghe, u ma na tọ ọmwa ne ọ mu ẹko ne ọ gha te sẹ wọ, ne ẹ gu ẹvbo na, ya i je miẹn yọ wa, i ya yọ wọ, ne u ya yọ wọ ni sa, i ya yọ wọ, i ya yọ wọ egbe hia. Ye wa ugbe wa. Wa vbe ne egbe si ọmwa tua vbe ẹdẹ nẹ. Wa ugbe wa. Ọ ye na okay, I nọ ọta, uwẹ hama, ọ wẹ doctor wẹ irẹn hama, ye tobọ ne mẹ ghe ọmwa ne ovbi ọkhan nọ, e doctor gele tama ẹn, ọ vbe ẹre tẹ vbe dan. A gbunu gbe unu wa, ne I na nọ ọta na sisi ọsùn ne ọ ma na ta. Tama ne ọ mu ẹko nẹ. Ọmwa ne ọ mu ẹko nẹ. As a good Christian, egbe ma ta ọsùn na na, ẹ na o giri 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 yi. Leave this matter for me as the man of the house. Ya fẹko nọ ẹn. Emwi a i de ne erriọ na, u ẹko tie ẹre, uwu ofẹn wa la rre na nian. Vbene ofẹn tua na, wẹ egbe do a za mu vbene. Ebibi ọghe a ha, ovbi ọkhan na wa mu ẹse. Ọ sẹ vberriọ ni, mẹ dẹdẹ ro ne imẹ họn ni hiehie. Ghẹ, mẹ ọ rhie ruẹ a dia desuẹ owa na. Mẹ ọ khian vbe ẹtin tama ruẹ wẹ ne u ladian vbe owa na rre. A di khian gbe ẹkhu fua. You keep quiet. Vbene uwẹ ye na ne ọ rhie ru wẹ re. Okhian ne uwa khian rre na nian, wẹ vbe gbe na mẹ, wa gbe ẹkhu fua, wa gbe ẹkhu fua, wa gbe ẹkhu fua. Ọ wẹ a gie ovbi ọkhan na yin nian. Wẹ gie ọvbokhan na guan, ẹmwẹ I ma wẹ ne vbene egbe ma ta na ye na, I am, as far as I'm the man of the house, irẹn vbene a ya ẹko handle ẹre, ya ẹko tie ẹre, I nọ ẹre. Ọ i khama ọmwa ne ọ mu ẹko nẹ, a ẹko handle matter na in a Christian way. Do wọ ghi biẹ ẹre, a wa gbe ẹkhu fua vbe nian. Igbe wa. Obọ a du wẹ, obọ gha zẹ da, wa tọ ọmwa ne ọ mu ẹko. Wẹ vbo, vbene u miẹn stress na na, ẹ i wa ghe orhiọn, you understand? La owa ne u ya lovbiẹ. Later we'll talk about that. Ya lovbiẹ, uwa. Well, later. Vbene ofẹn tua na, uwu ofẹn wa la rre. Uwu ofẹn wa la rre na nẹ, ọ ma khẹke ne u gbe egbe do a fọnọ kọ mu. Ebibi ovbi ọkhan na, ọ na wu vberriọ agbọn na. A mu wẹ zigha ẹre. As a good Christian, you wait. You don't handle matters like this. Huh? Anyone ya wẹ mia? You are matured. Okay, kini wo ovbi ọkhan na ghe. A mu ẹko nẹ, a mu ẹko nẹ, a mu ẹko nẹ, a mu ẹko nẹ. A mu ẹko nẹ, a mu ẹko nẹ, a mu ẹko nẹ. Ah! Imẹ bọ ṣe. Kọ ye. Kọ ye. Kọ. U ma hiẹn vbe fo. Bọ ṣe. Kọ. Ini igho vbe 10 jare wẹ? 10 jare. 10 jare. 50 naira. 50, 50 naira. Okay. Mo mẹ. I wa rhulẹ te si te wẹ I khian ghi vba wẹ. Rhunmwuda ma ma rherhe sẹ obọ vbe service. Eya. I rre wan. Unu ya biẹ yọ. Viẹ hia yọ. Eya. Mercy. biẹ wẹ vbo? Ghe wa ra yan. Sa wẹ sẹ. Ẹ worry, keep it. Keep it, ma. Hey! Wẹ sẹ ye, wẹ sẹ ye. Iye ẹkpọnnu kere rre di o. Wẹ sẹ ye, Osanobua deba. Wẹ sẹ ye. Bye bye. Vuọn yọ, ha vuọn yọ, wẹ sẹ ye. Iye. Hi. Ye bye bye, wẹ sẹ ye. La ya de wa khuẹ o, ya viọ ni mose ladian. Wẹ sẹ ye. Iye, ọ khu mwẹ ye owa rre. Vbọ si ẹe wa o? Iye, I ma ru emwi rhọkpa. Alimo ni mu ni, eke na hin wa biba ẹre vbe odọ. Asọn ya la owa, ma rere hin na alimo fo, I ghi sẹ owa. Ọmwa ni gu ya na hu mwẹ ye owa rre, wẹ vbe a gu ya zọ sẹ owa, I na khama ẹre ma rere hin alimo fo, ma ya mwẹ ye na hu mwẹ ye owa rre. Emwa vbe wicked vbe agbọn. Vbe irẹn wẹ ne u gha rrie ni? Iye, ma ghi rrie, ma ghi rrie kede ye. Wẹ ghi vbiẹ na sọn. Na sọn a de ya hu mwẹ ye owa rre, uwu ma, ma bọ fo ni ne ọ rre odẹ wẹ i vbiẹ. Erha emwa wicked vbe agbọn, ọ ma mwẹ mwẹ. Wa i te stake ni. Wa i te stake ni. Iye mẹ. Iye ya ẹtin. Ẹ i sẹ na. Okay. Gẹ. Emwi ne I ho ni tama wẹ vbe owa na nian vbe ẹdẹ nẹ na, ọ kpẹ kẹdẹrriọ a de ni kia rrie o. Ọmwa ne ọ mu ẹko nọ, vbene u ma na tama mwẹ vbe ẹdẹ nẹ na, I ra zẹ gu ẹ vbe ẹdẹ nẹ na, u ma na mu uwa ne ọ gu otẹ. Ẹ ne ọ wa tama mẹ, ọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn. Vberriọ, I ya la owa na, I ya rrọọ ẹmwẹ iyeke ne ọ sẹ eke ne ọ rran mwẹ, I ya filẹ ya kua, ne u dọlegbe ya rrie eke ne u ke rre. I ma ho ne I dọlegbe ya ovbe efa na gha dẹghe wẹ, u wa ladian hin owa na rre vbe ẹdẹ nẹ. Ẹ na wa ladian vbe owa na, ẹ na wa rhie ẹghẹ mẹ wẹ na, mẹ ne uwẹ na wẹ khian mu ogie ọmọ mwẹ rhia na, ẹ na khian ladian, wa mu ẹko yọ mẹ gbe, iran hia ni rre church, iran hia wẹ ovbi ọkhan ne ọ gu ẹghẹ ọmọ ẹko, ọmwa ne ọ mu ẹko ne uwa tama. Gu mwẹ guan. Ọ ma rhie answer ne uwa na. Wẹ, u bia gu ẹ na. Gunue, you relax yourself. Gie guan, gie guan. Dem no tell you. Dem relax egbe. Ghe, mẹ ọ rhie wẹ a de su owa na. Mẹ ọ khian vbe ẹtin tama wẹ gu ne u ladian vbe owa na rre. A di khian gbuẹ khu fua. You keep quiet. Vbene uwẹ ye na ne ọ rhie ru wẹ re. Ya lovbiẹ, uwa. Well, later, vbene ọ fẹ tua na, u fẹ wa la rre. U fẹ wa la rre na nẹ, ọ ma khẹke ne u gbe do a fọ nọ kọmọ. Ebi pio bi ọna na, ọ na wu vberriọ agbọn na. A mu wẹ zigha ẹre. Huh? Eni wẹ ya wẹ emwi a? You are matured. Ọ khẹke ne u ovbi ọkhan, ovbi ọkhan na ghe. A mu ẹko nẹ, a mu ẹko nẹ, a mu ẹko nẹ, a mu ẹko nẹ. A na mu ẹko nẹ, a mu ẹko nẹ, a mu ẹko nẹ. Ah! Hey! Wẹ si matter na yi. Ọ wa surprise mwẹ. Ọ surprise mwẹ. Ọ wa surprise mwẹ gu wẹ de pastor. Ọ gha rinmwian gu uyinmwẹ vbenian na na. I ma ta ma sẹ vberriọ. Ọ ma sẹ vberriọ. Ọ ma dede sẹ vberriọ ni hiehie. Emwi ne ọ sunu ye na na ne ọ sunu vberriọ vbe. Huh? Marriage is for better, for worse. Ẹ ta vberriọ ni, de sunu la wọ rhiọn, pastor. Ewu emu wẹ. Ha? Na i na miẹn wẹ ọguọmwadia ne imẹ rhie a dee, ne ọ gu ima vbe owa, ọ wẹ ghi ya mu ẹko na. Lare, de vbene uwẹ ghi ho ne ministry gha ye hẹ? Ah, ikporo ne uwẹ ghi gbe, de vbene uwẹ ya, de vbene uwẹ ghi wẹ hẹ na? Ebe ẹbọ nene uwẹ mu ni, te uwẹ ghi mu ọmọ da otọ. Ọ ka bọ wa da mwẹ nu. Ẹ gie da wẹ. Ọ wa da mwẹ. Ẹ gie da wẹ. No man is above temptation. Hey! And emwi ọkpa ne ọ khẹke ne uwẹ wẹ, emwi ne ọ sunu na, ọ vbe sunu vberriọ vbe. As a man of God, I can be tempted anywhere. Marriage is for better, for worse. Emwi ne ọ sunu na, ọ na ya họn, a na họn ẹvbo ẹre. Wẹ fa mi, ma vbe uwẹ khian vberriọ. So all you need to do, let the sleeping dogs lie. Davbehe guẹ, davbehe guẹ. Marriage is for better, for worse. Ma mu guẹ, lare guẹ wa tama wẹ. U khian zẹ ọkpa vbe imẹ kẹkẹrẹ ne I zẹ na. Wẹ vbe ne I ta na, u gha zẹ ọkpa vbe ima eva. Erha ba unu. My house is on fire. Test fire. My house is on fire. Lẹsẹ na, lẹsẹ na, wẹ lare. Uwẹ ho ne uwẹ gu imẹ hin owa ọdọ na rre. U ma ho vbene uwẹ ye na? Ah? So, I wa ya rhie ruẹ ke uwu sẹ ne u ye rre. I ghi rhie ruẹ sẹ emwa na nẹ nian, u na sua misbehave. Ne uwa ya kun mwẹ hin owa ọdọ rre, ẹ ladian vbe owa na. La owa. Iye la owa, iye la. La owa, gẹgẹ, ẹre wọ ladian vbe owa na. Iye la owa, iye la owa, la owa. I ma dẹdẹ ho ne I miẹn ruẹ, ne a ya miẹn uwu wẹ khu imẹ vbe owa ọdọ na, u la owa. Ẹgbẹe na miẹn wẹ mu, odẹ na miẹn wẹ mu, odẹ ni ọ, a ghi rẹn wẹ, erriọ uwẹ eke ne u gha ye, ne iran ya khu wẹ. Na wa ladian, ladian. I ma dẹdẹ ho ni, ọhọn ẹ wa ti gie, ẹ u kere, igue lakpa, ẹ u kere. Ya rre emwi ne u ladian. Iye la owa. I ma gualọ owa na. Iye la okogbo rre gbe, iye yo de ya so. La owa, iye la owa. Awa. Okogbo kere je ọre gbe la, yo de ya so. Iye la owa. Okogbo kere. Ah, wa kere okogbo. A biẹ vbe okogbo. Okogbo. Edede ukpogi ne ọ yọ ọkpọ khian, ọ biẹ iye mwẹ. Iye, ẹkhu mwẹ la owo. Iye la owo, ẹkhu mwẹ la owo. La owo. Dọnọ, wo biẹ wẹ. Edede ikpogi ne ọ ye erha khian vbe okogbo, ọ biẹ iye mwẹ. Edede ikpogi, ọ biẹ uwẹ. Ọ biẹ iye mwẹ. Ọ biẹ uwẹ. Iye ne ọ khọ ẹsẹ rẹ owẹ. Iye 18 years. Ọ na mu ẹko. Ọ i bere ne ọmọ na sia eni, ọ na tie do. Imẹ ye mẹ ke nọ ye mwẹ do, baba na. No, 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 no. Yeah, wait, wait. My dear, edede ikpogi na kan na. Why you be well? You know. My daughter. Listen. Jesus. Papa! Wa miẹn mwẹ, ọ ghi sunu. Ya ye ẹmwẹ rhọkpa. Ẹn, wa mobọ ẹmwẹ vberriọ. Ọ gua rre ikpẹdẹ a do nọ, mẹ vbene egbe mwẹ ye mwẹ. Vbọ sunu? Ọ ye na miẹn wẹ tian mwẹ. Eh? Wẹ? Wẹ avbe expensive joke na. Mẹ mobọ like ẹmwẹ rriọ, la tẹ mọ vbe. Ovbi a ye na. Ẹ ogie. Mẹ vbene egbe mwẹ wa ye, ọ ye ne I khian bi wa ya tu lasẹn. I na do ghẹ wẹ, ọmwa kpa egbe mwẹ vberriọ na sunu, and egbe mwẹ ye wa mwẹ vbene ọ ye. Te vbe ne u mobọ mwẹ sẹ? Mẹ i ye rre, ọ ye na miẹn wẹ, uki ọkpa ne ọ gberra, uki eva ne ọ gberra I gha nọ. Okay, okay. Ẹdẹ wẹ emwi mwẹ na ma miẹn ẹdẹ. Ovbi a wẹ na i wẹ na. Ẹhẹn, mẹ ọ ya mwẹ tama wẹ na. Okay, thank you. Iyo na ya wẹ. Lahọ, irẹn ghẹ wan mu wẹ bet. Ibu, lahọ. Okay, no understand me, go okay. Wow, because of my career. Deghẹ mẹ na la pastoral school nọ banna. Ye te wẹ ne u sia, we become parents. A te a biẹ at least. Osanobua ne ọ rhie ọmọ gie ọmwa, emwi oghọghọ rhie rre. But this time, pastor mwẹ wa ọba, that means my career is dead. Try no understand. Lahọ, a deghẹ uwẹ vbe nọ, wẹ ke ne uwẹ tie ọmwa na, lahọ. Lahọ wo wo. Vbọnẹ a mẹ, ikpa na wa. Vbọnẹ a huẹn emwi, wa igbo, igbo vbe ọkhan tua abortion na, erriọ uwẹ vbe a biẹ ye. Hello. Koyọ. I ma ho ne iran ne ima ta uwa. Kọ ya fẹ wa viọ ọre odẹ. A do wẹ Osadọlọ nọ ye pastoral school, ọ khudu a tuẹ na. So, wẹ ne ọ sunu, de vbene a ka tae ni. Obọ mwẹ. Wẹ wẹ mwẹ wẹ. So, rhunmwuda emwi ne ọ rre otọ na nian, iro ne ima ko ye mwẹ dia wẹ. Now, because of my career, not only my career, our career. Eh? Ọ i khua respect sẹ vbe church. A miẹn mummy, mummy, a ke do a sẹ kẹ daddy ye. Because you know, na when you come vision kiri kiri. So, ye pastor advice me, okay, let me go through the normal process. So, lahọ, lahọ. At least, unu ẹdẹ ba nian fo. So, lahọ. You know, you may finish pastoral school nẹ ba nian, boy, daddy mu branch ọkpa mẹ, it's finished. You know, daddy zẹ vbe iran mu branch mẹ, that means I must get married before I become a full-time pastor. At least now till 2 years ba nian, everything is ready. Now, let's protect our image, please. Yeah, thank you. Ọse mwẹ. Emwi vbe iye mwẹ. Ma ni vbe ye vbe uwu egbe, mẹ wa ye vbe uwu egbe na. De ne u ye na? Iran mwa ne Osadọlọ. Ye Osa mwẹ. Osadọlọ, ọ wẹ ne I ya kpannọ. I ma vbe ne I khian khian ọghe imẹ na ẹ ye, egbe wa wọ mwẹ. Ẹ jẹ kpannọ, ẹ ma, ẹ ma, ẹ jẹ kpannọ. Ẹko na kpannọ, ẹ ma. Ah, abi wẹ ma rẹn. U wẹ wẹ ne imẹ ru na ẹko na kpannọ, ẹ ma. Wẹ wẹ ne I ru, ọ wẹ ne I ya kpannọ, nene vbene ima guan na, igho ni gu imẹ vbe owa. Ẹ jẹ kpannọ, ẹko na kpannọ, ẹ ma. A wẹ ma rẹn. Ẹmwata. Igho ni, ya rrie igue, ọ ma sẹ. Ye ya ru vbe igue? Ẹ wa isi igue, ọmọ ni wa biẹ vbe odọ ni, koko vbe odọ, ọ ma sẹ. Vbene disgrace ne okhuo na do si yọ mwẹ egbe. Huh? Ọ wa ghi disgrace. Mẹ rhie igho ne okhuo na ya kpannọ ọmọ na vbe ẹghẹ nii. Ọ ma kpannọ ẹn. Ọ ma vbe tama mwẹ wẹ irẹn biẹ ọe, vbe ẹgbẹe odin ni khuo mwẹ. Ọkpa khama mwẹ wẹ irẹn biẹ ọmọ na, I ya gualọ ẹe, I mu ovbi mwẹ iran die owa. Ever since vbene ima vbe gualọ ọmọ sẹ, ne ọ vbe ya vbe ọ wẹ irẹn biẹ ọmọ na vbe ẹghẹ nii o. Vbene disgrace ne ọ do si yọ mwẹ egbe. Ọ wa ghi disgrace. Emwa na rẹn ọba na wẹ man of God, ọ mu ẹko ne ovbi ẹre. Iran wa rẹn wẹ ghe emwi ne ọ sunu. Do mẹ ma vbe gbe ne egbe mẹ ye egbe. Hai, a ya kpe disgrace na yẹn egbe rriẹ. What has happened? Eh, mommy, kure nẹ. Mommy, mommy, lọtẹn mẹ wo wa. Kọ, egbe daddy wo? Ọ rre evba. Ọ zẹ ye? Eh, ọ wa respond to treatment. Ghe lẹta ni vbe uwu baba. Ọ wẹ ye otọ, ọ wẹ iran wu ne u la uwu ne u ya biẹ irẹn, wẹ irẹn ye wẹ mwẹ wẹ. But Osa wẹ sẹ vbe ọ ma wu, ọ la tie rriọ. Osanobua, Osanobua, wẹ sẹ. Osanobua, wẹ sẹ. Wẹ sẹ ọ ma wu. Baba, wẹ sẹ, ọ ma gu mwẹ rhie ibiọdọ ra. Ọ ma gie agbọn do gie mwẹ, Osa ni ga vbo. Wẹ sẹ, Baba. Eh? Osanobua gele miẹn ne ọ na te wa gbe egbe ẹre wa. Eh? Emwi ne ọ wẹ, emwi ne a ma miẹn vbe agbọn tẹ. A ka miẹn ẹdẹ yi. Iran te gele wa gbe egbe ẹre wa ba. Deghẹ Osanobua ne ọ miẹn fan. I, a gha tie a la owa na do a tuọ mwẹ. Sọyọ, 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 wa, sọyọ okhuo na, wa sọyọ. A i ke bata khiẹ ye ọmọ ne uru. A wua. Sokpan emwi nana hia ne ọ wa sunu na, mẹ ọ wa si ẹe ye egbe mwẹ egbe. Mẹ ọ si ẹe ye egbe mwẹ egbe. A deghẹ irẹn vbene I biẹ ọmọ na nẹ vbe ẹghẹ ne I ya bu ẹre a dee do khama ẹn wẹ I ye biẹ. Emwi la o. Emwi kemwi hia ne I wa ru wẹ la o. Ya obọ, ya obọ wẹ ekhọe, ya obọ mẹ. Mẹ ne ivbi wa si ẹre na hia, la o. Irẹn ọ ye ma. Ya bọ wẹ mẹ. Osa irẹn ẹtin. Wẹ sẹ. Irẹn ẹtin ne ọ wẹ ọta kpa. Nọ mwẹ mwẹ. Ọmọ na, wa wẹ. Edede ukpogi. Ẹ, iye. Ne ọ ye ọkpa ya khian. Ọ bi iye mwẹ. Ọ bi iye. When I came, he was kneeling down. Yes, now she was kneeling. Yeah, yeah, yes. Yeah. Okay. Go back small. Pick up, Mama. Mama. Give Mama the lines now. Yes. Edede ukpogi, as she shout, now let body enter. I see. Yes, yes. That, Edede ukpogi here. Epa, are you there? Epa, not to go far, beg. Okay. Okay, let's pick up. I said stand up as you give that Edede ukpogi, then you kneel down. Okay. Action. Iye la wo. Edede ukpogi no. Abiọrọgwe, just Abiọ. Abiọrọgwe. Iye, Edede ukpogi ne ọ ye ra khian, ọ biẹ mwẹ. Iye la wo, wẹ gu mwẹ ye owa na rre la wo wo. Edede ukpogi. Ẹ, iye. Ne ọ ye. Off one. Go. Careful, careful, careful. Ẹ si lobọ na ye egbe. You'll be fine, eh? Go. Una follow this side, una dey find pass kitchen. Pick up, follow here. Pick up, pick up, pick up, let's go. Follow. From the getting up, from the getting up. Una go from the getting up. As you always go that line, they follow you. See, what now, not now go do now, now go ready, una go the hospital now. Una enter house. They no fit enter here. Oh yeah, let's go. Action. Lines na. Mama, na your lines. Abiọrọgwe. Na you. Action. No. Mama, freeze. You turn to this way. As you raise yourself here, as the man tell you now from that place, then you turn. As you raise your head, now you take pick up. Turn to that face. Yes. As he tell you, then you raise your head, come. Then now you take come back. There should be a little delay before you fit tell her. You need to summon courage. Yes. Before you fit tell the man. Action. I'm a doctor, we are calling. Okay. Wa ke se wa mi a call yourself. One. Let's go. Wait. I don't really stand up. Una do this thing na. Wa do this. Agbọn aji wa ghere na. Uju agele usun na ya bala mi gbegbe na. Abo no tama mi. All right, let's go. Action. Mama, leave my shot. They are two, they know, they from there. Okay, pick up, action. Ama come. Iye. Get one. Okay, but at this point, may you know ask that question. Mama, give am a threat word. Mori where you wanna, mori eti kamo we like wanna re. Make that one prompt you now. Get wetin I talk for when I first attack am, say make you leave this girl alone. Maybe say na that one go wan make you talk. Yeah, after that my statement, now she will come dey ask us. Let's pick up from there, sir. Action. Any attempt there, I don't matter. Know what is going on? A wa mu assignment nẹ 0 over 100. Sorry. A wa mu assignment nẹ 0 over 10. Ọ miẹn. Wẹ a ghi gue, ọ ma sẹ, Osanobua. Ẹmwata. He ask you question, answer am na. As he ask you, you tell am say make e go there, make e go born the pikin for that side. Okay, me don ask am. Pick up. Vbe ya u vbe gue? So, madam, ẹ ne wọ heke ni gena tie wẹ. Really don't know what to say now. So surprised. Yes, because ovbi wẹ, she used to be one of my best students. Ovbi wẹ, she used to be one of my best students. But right now, you must go back. Mama, go back to ministry first. Ministry. From TOP. Na dog must arowa mo ekora. Pick up, action. Oni mi ogun de. Ekwe mu gba. Lade, pastor. Temptation na. Now, ikporu na, wẹ hẹ ikporu na ma na vbe he. Dẹvbe ne uwẹ khian tama iran. Mama, don't let us drag it too much. Go straight to the point. You should choose one between you and Zena. Then walk out on him. Yeah. Let's cut it from there. Action. I don't choose you. No. I'll choose Zena. Action. Dame họ. Ọtakpa ni yo ni ghi nọ wẹ na. Uwa gele rhie emwa ni ne ọ wa khẹke wa yọ mwẹ. Then uwẹ ghi yo ne uwẹ ghi zẹ ni. No, mama, the tension dey die. Emwi ọkpa yo ni khama wẹ. Vbe owa na, ida wẹ, ida mẹ kpa, or ne Zena kpa, then go and gbela wa. That's the way it is. Lare, emwi ọkpa ho ni tama wẹ, I gie owa na nian, ne I wa tama, vbene ima wa mudia emwa na banbanna banbanna. Ẹdẹ uzi mẹ, ọ uzi zẹ yi. Ne Izena. Ne Izena. Ẹdẹ uzi mẹ, ọ uzi ne Izena. Ẹ yo ni tama wẹ na. Wọn. No, mommy, no, no better. No better, yes. She wan apologize. I wan make she need to. Na she wrong. Na she cause all the problem. Make she apologize to the girl so that the girl mind go come down at the end bit. Go give the girl the mind. That as the mommy. Okay, you want more now, eh? All right, yeah, let's go. Let's go from there. Action. Ọmọ na, wa wẹ. Now give me your look. See, ọmọ na, wa wẹ. You don't know what's on her mind. Ọmọ na, wa wẹ. As she say she's stiff, then you still look me. Stiff. Which one? Let me talk to me now. I say they correct me for that side. We are. Yeah, that talk, sha. Ọmọ na, wa wẹ. You want to see, look at her to see her response. But surprisingly, she did the same thing. She's gazing. So you join her, gaze in the same place. So that you now cut am, you cut am side by side. Okay. Now look at her. Oga Nero, wetin you talk? Okay. Oh yeah. Good one now. Good one, good one, good one. 5 days. Okay.